Mông anai kâo lŏm abih bang mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, mơnit anai gơmơi kiăng ruă ruê hăng tơlơi phiăn kơ abih bang kơ pul bruă mă. Lu ayŏng adơi ta mĕt wa ta, hă anai lĕ dŏ pơdŏp hĭ kơ abih bang bruă hơget ta mơ̆ ngă. Yua anŭn anai tơlơi anai yơh, anŏ ta pơdŏp, anŏ ta ƀu pơdah, anŏ ta ƀu ruă ruê kơ ană ƀuôn sang, tơlơi anai yơh arăng tơjuă, arăng tơprai, arăng tơmưč kơ tơlơi bruă ta ngă mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơdah bruă hơget ta ngă, ta anăm pơdah ôh, ta anăm huĭ ôh, ta pơdah kơ abih bang. Ta kơ lĕ anăm pơdah, anăm pơdah ôh, tơlơi anŭn ƀu hmâo pha ră ôh, ƀu hmâo pô hlơi ôh pơdjai kơ ta, ta pô ih pơdjai kơ ană ƀuôn sang plơi pla kơ ta pô. Hmâo bruă pơdah, hmâo bruă ƀu hmâo pơdah. Či ƀơi bruă ƀu hmâo pơdah, bruă ƀu hmâo pơdah mơ̆ gih yơh, mơi nao blah kơnuk kơna Việt Nam hŏ. Bruă anŭn ih pơdŏp kơ. Pơ bruă anai nao črông sai, ruă ruê tơlơi soh Yuan. Bruă anai nao pơdah phŏng tơlơi soh sat Yuan pơdjai kơ ană ƀuôn sang, mă krư̆ kơ ană plơi pla ta dŏ pơdŏp mơ̆. Anŭn tơlơi anai či ƀơi lĕ. Yua anŭn ană plơi ră anai mơi dŏ dlăng kơ abih bang, mơ̆ng anŭn wơ̆t kâo hă anai arăng lĕ. Mơi dŏ tui duah tui sem dlăng pô ƀơi mă bruă sĭt kơ ană ƀuôn sang. Pô ƀơi ñu mă bruă ñu pơdŏp, pô anŭn yơh ñu dŏ mŭt kơ Yuan mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Pô anŭn yơh pơdjai kơ ană plơi pla ta ră anai. Mi lĕ ñu dŏ lăng mơ̆. Anăm pơmĭn ôh lĕ tơ Mi lĕ mă bruă mơi, Mi ƀu lăng mơi hmâo. Kơnuk kơna ană ƀuôn sang ñu lăng ih tơlơi hơdip ta rĭm mơnit mông grăp hrơi. Brơi ih thâo. Wơ̆t mơi dŏ pơ Thái kar kaĭ mơ̆. Wơ̆t kơnuk kơna Thái ñu dŏ dlăng tơlơi hơdip kơ mơi, dŏ kơdŏp čar Thái hiư̆m pă tơlơi hơdip mơi. Tơlơi dŏp mơ̆ hă. Tơlơi hơdip mơi hiam mơ̆ hă. Ƀing Thái ñu thâo. Ta anăm mĭn ta hơdip čar arăng ta lĕ arăng ƀu thâo tơlơi hơdip ta ayŏng adơi. Anŭn kâo hmư̆ tơlơi ruă ruê anai kâo hmâo kiăng tơdah kâo hmâo ruê hmâo lĕ ƀing, tơdah kâo lĕ ƀing ih lĕ ƀuah. Anăm ƀuah dăng Jrai ta. Ta ƀuah Yuan yơh. Pơ Jrai ta ƀu ngă ôh. Kơnơ̆ng thâo pơsur kơ ană plơi pla đôč. Ƀu pơdah brơi kơ ană plơi pla. Pơhrăm tơlơi pơhiăp gơ̆. Čuh lŏm gơ̆ ƀu hmâo ôh. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anai. Yua anŭn mĕt wa. Lu ayŏng adơi đa mĕt đa wa. Lui wĕ, lui wĕ ngă bruă anŭn bruă arăng lĕ ƀu djơ̆ bruă ta ôh, bruă anŭn hmư̆ kơ kơna Mi. Ñu pơkra pơkra ta iâu lĕ yơh, iâu lĕ yơh. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anai hiư̆m pă lĕ. Mă anŏ awăt pô. Mă anŏ hưp ham pô yơh. Kiăng pơrai kơ ană plơi pla. Kâo pơmĭn tui kâo pô mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang. Čang čê kâo hơdip anai. 40 dŭm thŭn laih. Tơlơi hơdip kâo. Dŭm ta či hơdip dơ̆ng. Đa ră mĕt, đa ayŏng, đa wa, ană ñu. Đa 60 thŭn, đa 70 thŭn anai, đa 80 thŭn anai ñu. Samơ̆ bruă anŭn lui wĕ. Thŭn dơi kiăng, thŭn dơi, dŏ dơi, arăng pơdah, thŭn dơi, pơdah. Pin đa či pơdah dơ̆ng. Thăm kơnh, thăm ki, ih djai či thâo krăn. Pơ ană biă, ană mơ̆n ngă, ki anăm ngă ôh, ƀu djơ̆ ôh. Ki anăm ngă, ƀu djơ̆ ôh. Bruă ană ai arăng, bruă ai arăng. Hlơi arăng dơ̆ng. Mi ñu dŏ sang krư̆ tơ Việt Nam ta hă. Mi arăng krư̆ tơ lŏn yua hăng tơlơi đaŏ tơ anai lŏn Đêga ta dih ñu hă. Mi arăng hmâo krư̆ kơ ñu ôh. Mi arăng kăn čăm piêng ñu lơi. Ta pô yơh. Ană mơ̆ng tơña ta arăng tŭ krư̆, arăng tŭ čăm piêng lŏn ala, plơi pla arăng tŭ mă. Ta pô yơh, ƀu hmâo Mi ƀu djơ̆ Prăng ôh pơtlaih ta. Pơ ta nao truh pơ Mi laih ta dŏ pơdŏp mơ̆. Truh Kampuchia ta tơ huĭ mơ̆. Rai pơ Thái ta dŏ huĭ mơ̆. Hơget ta huĭ dơ̆ng. Hiư̆m tơlơi hơdip ta yôm hă. Djai găm anŭn djai ăt lơ găng anŭn tah dŏ pơ Thái ta čuh hĭ tơ anŭn. Ta dŏ pơ Mi ta dŏ đột. Kơ ƀuh dơ̆ng. Yua anŭn kâo ƀuh tơlơi ruă ruê ayŏng adơi ƀuôn sang anŭn kâo kiăng ruă ruê đĭ ayŏng adơi ah. Anŭn abih bang bruă brơi ta ƀuh klă lĕ thâo pơmĭn. Bruă hơget ta hơdip jing jai ta kơ mơnăm tah yơh, ngă yơh. Hiư̆m anŭn ngă lĕ, djơ̆ mơ̆ mơi ngă kiăng nao prŭng nao prai. Arăng mơnuih ding kah mơ̆ ôh. Kiăng pơdah abih bang bruă hơget ta ngă bruă anet ta pơdah anet, bruă prŏng pơdah prŏng. Anŭn kah ană ƀuôn sang. Tui tăm brơi tăm tih ta ƀuah kơ ană ƀuôn sang ta lĕ đaŏ kơ lĕ mŭt kơ Yuan lah. Mŭt kơ Jrai. Pơ kơ dŏ hăng Yuan anŭn pă kơ mŭt dơ̆ng. Yuan brơi ngot kơ ƀơ̆ng ngot yơh. Yuan brơi hra kơ ƀơ̆ng hra yơh. Tui kơ mơi dŏ pơ Thái kar kaĭ mơ̆. Pô hlơi biă mơi mă yơh. Mơi ƀu thâo pô dih pô anai ôh. Anai yơh. Pơ ta huĭ yơh ană plơi pla ta ayŏng adơi ta. Dŏ pơ Việt Nam dih, lĕ kơ mŭt kơ Yuan, lĕ dŏ kah anih. Pơ kơ pơ Thái anai huĭ ƀơ̆ng ană Yuan, ta ngă pơ kơ ta, tơpul ta, ta djru wĕ tơgơ̆ ană ƀuôn sang ta pô. Pơ ană ƀuôn sang ta, ta ƀu djru ôh, brơi ƀing mơnuih, ƀing kiăng pơdjai ta lĕ djru ta, hiư̆m pă tơlơi anŭn lĕ. Anŭn kâo ƀuh mĕt wa, kâo rơngot lu mă tơlơi pơmĭn ayŏng adơi plơi pla ta pô. Kơnơ̆ng thâo hiăp đôč, kơnơ̆ng thâo prai đôč. Thâo mưč mač đôč. Ƀu thâo pơjing bruă ôh. Tơlơi hiăp ƀu lĕ ta đu phung đu bê nao wai nao ƀiă kiăng yơh. Đêga ta ƀiă kiăng yơh. Ană čư̆ ta ƀiă kiăng yơh. Ih ƀuh yơh. Anai tơpul, anai tơpul dih, ƀiă kiăng yơh. Đa lĕ tơpul dih djơ̆. Đa tơpul anai ƀu djơ̆ ôh, đa tơpul anai djơ̆, tơpul dih ƀu djơ̆ ôh. Anŭn, tơlơi anŭn kơnơ̆ng pơprai ta pô ayŏng adơi ah. Tơpul dih tŏ, tơpul dih pih păng prŏ hlơi khăp ană ƀôn sang anai yơh. Pơdah yơh. Arăng tuč apui kơđen anŭn. Kơ thâo jă apui ngač anŭn. Pơ tuč apui ƀu hmâo asăp kăn hmâo jơlah lơi, hiư̆m pă anŭn apui hơdip apui djai, apui djai yơh ayŏng adơi ah. Anŭn tơlơi kâo kiăng ră ruai anŭn kâo hmâo mơ̆ tơlơi pran jua, laih dơ̆ng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang kâo kiăng ƀuah. Tơdah kâo lĕ lu, kâo lĕ, ƀing ih lĕ kâo ƀuah tơ ih, mă bruă ƀu djơ̆. Tơ kâo pô, mơi pô kơ ană ƀôn sang, mơi kơ quyền mơi ƀuah ayŏng adơi ah. Yua bruă, mơi ƀu djơ̆ mơi ƀuah, mơi kiăng gih lui hĭ, ƀu djơ̆ mơi ƀuah, mơi kiăng gih pơrai pơdjai kơ ană ƀôn sang ôh. Wơ̆t kâo dŏ pơ Thái anai, ană ƀôn sang pơ anih lŏn čar Việt Nam kơ ñu kơ quyền ñu ƀuah kâo mơ̆n. Yua kơ dah ñu ƀuah, yua dah kâo ƀu thâo ngă ñu ƀuah yơh. Mă mơ̆ng tơlơi ñu ƀuah anai yơh kâo kơtưn, kâo ĕp, hơdră hiư̆m. Tui mă tơlơi soh Yuan lu hloh dơ̆ng. Hơdră hiư̆m tui pơdah ƀơi anih, pơ kơnung pô phat kơđi. Yua anai ayŏng adơi. Anŭn anai tơlơi kâo ruai kơ lĕ anai lĕ yua dah lu ayŏng adơi ta kâo hmâo bơni mơ̆, ƀing tơpul anai ñu, ayŏng adơi ta ƀing tơpul ñu iâu hlâo dih. Krah mơ̆. Dua blan anai leh. Ñu iâu anai hội nghị anai thượng đỉnh tự do tôn giáo anŭn. Ih lăng dŭm rơbăn dŭm rơbâo kơ mơnuih yơh, met wa, ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih čar tač rơngiao. Yua hơget lĕ, ƀu hmâo anai pơdah ôh. Ƀu pô dih lĕ, pô dih kơ Yuan, pô dih kơ Yuan. Pơ ta gah Jrai yua hơget ta ƀu ngă lĕ. Anŭn kâo tơña hmâo đa met, đa ayŏng, đa adơi. Kâo lĕ hiư̆m met đa ayŏng adơi, wa ñu. Dŏ ƀơi Mi dŭm pluh thŭn lĕ, đa lĕ 30 thŭn. Đa lĕ 40 thŭn yơh đa. Anai ñu 40 thŭn, 50 thŭn ta dŏ pơ dih hơget ta ngă. Bruă hă anai ƀuh ta arăng nao lĕ ta lĕ arăng gah Yuan. Anŭn tơlơi hơdip kơ mơi ană ƀôn sang lĕ mơi ƀu thâo. Kăn băng pô dih kăn pô dih mơi lăng pô ƀơi pô djơ̆ anŭn mơi bơni. Bruă ƀơi thâo ƀuh anŭn mơi hmâo bơni ôh. Anŭn anai kâo kiăng răk tơlơi Yuan met wa, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ƀing brơi tơ ih ƀuh klă lĕ thâo pơmĭn kơ tơlơi hơdip, kơ bruă ngă. Ta khŏm dah. Yuan ñu ƀu hmâo huĭ ôh. Dŏ apui ƀu hmâo ngar. Yuan ñu huĭ lĕ apui hmâo ngar anŭn. Ih ƀuh yơh. Tơlơi đaŏ kar kaĭ mơ̆ ñu ƀu huĭ, yang sat ñu ƀu huĭ ôh, ih lĕ ih hmâo tơlơi đaŏ. Yang sat ñu huĭ, ih hmâo tơlơi đaŏ lĕ ih thâo kơnang anŭn ñu huĭ. Mơ̆ ih lĕ ih đaŏ kơ adih kơ anai mơ̆ pran jua, ƀah ih lĕ ih đaŏ pran jua ih thâo kơnang ih đaŏ. Ñu ƀu huĭ, ñu tấn công ih lŭk ƀơi. Ñu či blah ih ƀiă. Thậm chí ñu ñăp mơ̆ng ih hmâo tui mơ̆. Yua ih mơ̆ng pran jua ih sĕ kơthŭng anai jing. Thâo hmâo ih đaŏ dŏ ôh. Hmâo tơlơi đaŏ anŭn kơnang mơ̆n, ñu iâu đức tin hành động anŭn. Yang sat ñu huĭ. Ƀing Yuan anŭn hmâo phara lĕ ayŏng adơi met wa. Ñu huĭ anŭn bruă ih pơdah anŭn ñu huĭ. Anŭn bruă ih ƀu pơdah anŭn ñu ƀu huĭ ih ôh. Tơ ih či rơgơi. Tơ ih či pơdrŏng. Ñu ƀu huĭ ta ôh. Yua anŭn tơlơi pih păng bruă ta ngă, ta khŏm dah. Đa lĕ ƀuh ta pơdah, ƀu dưi lĕ, arăng pơdjai ta lĕ, arăng pơdjai lĕ. Anŭn anai ñu tui mơi dŏ pơ Thái anai, anai dah ñu či pơdjai, pơdjai yơh, mơ̆n dŏ ta kah lian anai. Anai ñu mơi dŏ pơhiăp anai ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, krah mơ̆ dua tlâo thŭn anai leh mơi hiăp met wa. Ka ƀu djai lĕ mơ̆n anai. Pơ ta dŏ tơlơi rơngai leh, tơlơi ƀing hmâo tơlơi rơngai leh. Mă bruă tui leh, đuaĭ pơdih, đuaĭ pơ anai tui leh. Hiư̆m pă lĕ huĭ kơ djai lĕ. Hơget yôm tơlơi hơdip ta ta huĭ kơ djai. Ăt hlâo dơi ta djai mơ̆n. Tơ kơ mơi pô, lu ayŏng adơi ta, ƀing dŏ anih čar Thái Lan anai. Dah djai anŭn mơi ƀu hmâo hơget mơi yua. Dram gơnam mơi hmâo, sang dŏ hmâo, anai yơh. Mơi hơdip čang čai đôč. Tơdah mơi dŏ Việt Nam mơi pơdrŏng ta mơ̆, lŏn ala, tăp ngơ ta dih. Hmâo sang dŏ, deh đĭ, hmâo hiư̆m pă dah mơi djai mơi thâo djă mơ̆ hă, rơdêh mơ̆ hă. Dah mơi djai mơi thâo čơkông mơ̆ sang mơi hă. Ƀu thâo čơkông ôh. Anŭn anai pih păng bruă ta hơdip ƀu hmâo yôm sa mơta tơkơt ôh ayŏng adơi met wa. Rơnŭk đưm ơi yă, ơi dôn đưm đă rah hlâo dih ơi dih mơ̆ rơh pơjing anŭn hiư̆m. Pơtao Salômôn, ih thâo mơ̆ pơdrŏng pih păng hlơi pô ñu đaŏ ñu thâo. Vua Salômôn ñu iâu. Pơdrŏng pơmă. Leh dơ̆ng tơ rơgơi lĕ rơnŭk ñu anŭn lĕ ñu hmâo quyền pih păng. Tơdah lĕ ung mô̆ anŭn bơnai ñu lu mơ̆ 700. Bơnai ñu. Ƀing bơnai ñu anŭn. Leh dơ̆ng ƀing hlŭn hlăt ñu, ƀing ñu iâu anŭn. Ƀing pơwih sĕ ñăm ñu anŭn hmâo. Tơm tuh mơ̆. Chính xác bơnai ñu lĕ 700 ƀơi bơnai ñu. Lĕ ung mô̆ ih anŭn. Pơtao Salômôn. Leh sum ao. Leh tơlơi pơdrŏng sah ñu ƀu lĕ tah. Ƀu hmâo pô hlơi ôh. Hlâo. Prŏng hloh kơ ñu. Leh quyền lực ñu prŏng hloh mơ̆n. Ơi ƀuh mơ̆n. Tơ hmâo sa hrơi ñu dŏ pơmĭn. Jing ƀu hmâo tŭ yua ôh. Ơi ƀuh yơh. Ta anŭn hmâo pha ria lĕ mơnuih rin ƀun. Đa đa lĕ ƀuh kâo yua kơ hmâo prăk lĕ kâo ƀu dưi ngă lah. Kâo dah čăm mô tô anŭn, kâo hmâo mô tô sa čô mô tô ñu kâo kiăng hmâo. Lăm sa blan kâo ĕp 100 đô bĕ. Kâo mơak yơh 100 đô anai. Hmâo hĭ 100 đô ñu kiăng 200 đô dơ̆ng mô tô ñu anŭn. Yua mơnuih ta anai ñu anŭn ñu hưp ham nanao anŭn yơh. Ơi Adai brơi lĕ ñu 1000 đô ñu kiăng 2000 lĕ. Yua ñu, yua pia ñu yua lòng tham, anŭn. Ƀu hmâo kơdŭn ôh jing tơlơi hưp ham ƀu thâo plih ôh. Samơ̆ tơ ƀơ̆ng tơ ñu ƀơ̆ng anai yơh. Anŭn tơlơi hưp ham. Tơdah ta thâo pơmĭn met wa ayŏng adơi ƀôn sang abih bang bruă. Ơi Adai brơi ta hơdip mơ̆ng ƀơi ta mơak mơ̆ng anŭn yơh. Ơi Adai brơi ta ngă tơ ƀơi ta ngă tơ anŭn yơh ta mơak yôm pơphan biă mă. Yua anŭn, anai kâo ƀuh met wa ană tring čar kơma ta lu tơlơi huĭ, lu tơlơi đing, lu tơlơi ơi gơnam dram gơnam. Pơtao Salômôn đưm drŏng sah kơ abih bang ăt bruă tơi yơh pơmĭn, ăt kăn yôm mơ̆ tơlơi hơdip kơ ñu, ƀuh mơ̆. Leh bơnai djăp loại bơnai mơ̆, ih ƀuh yơh. Pơ ta anai kơ hmâo, lŏn ala ta abih, hma pơdai ta djel, mô̆ ană ta abih. Kơnung djuai ta prai abih. Hiư̆m pă lĕ ta tŭ kơdŭn, ta tŭ huĭ tŭm ta či hơdip dơ̆ng. Yua anŭn ayŏng adơi, abih bang kâo rơngot mơ̆, kơ ayŏng adơi plơi pla ta pơdah bruă, ƀu brơi pơdah ôh, ƀu brơi bruă wĭ ôh. Kâo yua kơ thâo ƀuh, tơdah kâo ƀuh, tơdah kâo thâo, anŭn kâo pơthưr abih bang ayŏng adơi. Kiăng pơthưr kơ ană ƀôn sang ta thâo čang rơmang. Kiăng pơdah kơ ană ƀôn sang ta hmâo pran jua hur har. Brơi kơdŭn đuaĭ hĭ mơ̆ng anih mă bruă. Mơ̆ng ta pơdah anŭn mơ̆, ană ƀôn sang ñu ră anai ñu rơmut hăng tơpul Yuan kiă kriê anai, ñu kơdŭn đuaĭ hĭ. Ñu dŏ jơnum pơ sang ñu. Ƀu djơ̆ anai kơkuh rup trah hăng tơ Yuan ôh. Anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn mơ̆ng anai kâo kiăng răk tơlơi Yuan ayŏng adơi ƀôn sang khăp ƀiêng. Lăm lơ krah mă, lơ 28 blan 6 hlâo dih. Krah 2 blan anai laih rơgao. Anŭn anai ñu lĕ các nhóm người Việt nao pơdah ƀơi anih Washington DC dih. Đoàn người Việt bao gồm sáu nhóm: Tây Nguyên, Hmông, Cao Đài, Công giáo, Phật giáo, leh dơ̆ng pul nhóm PBSS cùng với thân hữu. Một nhóm đều có những trung tâm riêng với những sinh hoạt khác nhau. Anŭn tơlơi đaŏ anai pha ria, pha ria tơlơi đaŏ đa Tin Lành, đa Công giáo, đa Phật giáo, đa Cao Đài, tơlơi đaŏ ñu pha ria, tơlơi kơmpŭ anai yơh. Yua anŭn tơlơi anai kơ ană ƀôn sang ta lĕ, đa pơmưč čih dăng ta pô, đa lĕ uh kơ Yuan lĕ, đa đaŏ kơ Phật lĕ ñu lah, đa đaŏ kơ tih. Anŭn tơlơi anai anai ñu, tơlơi anŭn, tơlơi rơgơi hă, ƀôdah tơlơi mluk ta hiăp mưč tơ anŭn. Tui kơ mă ruă ruê anai quốc tế dih ñu phat kơđi sa ƀing ană Jrai đôč hă. Ñu ƀu mă phat kơđi ôh Yuan hă. Brơi ta thâo anŭn ayŏng adơi, met wa. Anai jơlan wai quốc tế dih arăng ñu iâu anŭn. Ƀơi anih Washington DC dih arăng wai anŭn anai ñu. Ƀu djơ̆ arăng wai, arăng tơm jơlan sa boh ƀing mơnuih tlĕ dŏp ôh. Jơlan arăng brơi rĭm čô mơnuih rŏk ayŏng adơi ah. Tui kơ mă lĕ lu wơ̆t Yuan rŏk mơ̆n anŭn mơ̆, Jrai rŏk mơ̆n anŭn mơ̆. Prăng rŏk, Mi Prăng, arăng rŏk mơ̆n anŭn sa čar đôč arăng nao anih Washington DC dih. Pơ arăng ta ƀuh ayŏng adơi ta kơ nao lĕ nao pơdah lĕ kơ mŭt kơ Yuan dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Anŭn chính ƀing ñu yơh mŭt kơ Yuan met wa. Anŭn dah kơ ruă ruê đa, anŭn lĕ anăn črâo pô ta rơngot mơ̆. Ta lĕ Yuan, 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 kơ ană ta ƀơi dŏ hĭ Yuan yơh, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă anŭn, hlơi Yuan ta anŭn. Ta lĕ arăng kơ Yuan, kơ Yuan. Pơ ană ñu dŏ hĭ Yuan, wa Yuan pă dơ̆ng ñu pô hĭ Yuan anŭn. Anŭn hiam biă met wa, ană ta anăm mưč. Kơ tơlơi hơdip kơ met wa ayŏng adơi ring gah ta pô ôh. Tương lai không ai đoán được ñu lĕ anai yơh. Ih ƀu dưi thâo sa mơta hơget, samơ̆ abih bang tơlơi ta thâo lĕ ta ƀu dưi thâo sa mơta hơget. Hiư̆m pă ta ngă brơi kơ ta dŏ hơđơ̆ng. Pô dih tŭ, pô dih ta dlăng ta bơni, bruă kơ mă bruă djơ̆, ƀu djơ̆ ta bơni, ƀu djơ̆ anŭn ta dŏ dlăng. Anŭn ta djơ̆. Anai lĕ pô dih, pô lĕ dih kơ dih, pô Yuan, pô dih kơ Yuan, pô anŭn yơh pơprai ta pô yơh. Yua anŭn kâo kiăng ră ruai dơ̆ng. Nhóm Tây Nguyên, anŭn tơpul ƀing mơnuih Đêga ta hrơi hlâo dih nao pơdah ƀơi anih pô mă bruă. Anih Washington DC anŭn hmâo 17 čô đôč met wa. Anŭn kâo lĕ mơnuih ta tơm pơ kâo mơnuih hiư̆m pă lĕ 17 čô đôč lĕ. Yua anŭn. Anai nhóm Tây Nguyên 17 người trình bày việc nhà nước Việt Nam cấm đoán các điểm nhóm Tin Lành tự do của người Thượng Tây Nguyên và ép tín đồ phải tham gia số ít tổ chức Tin Lành được nhà nước công nhận và dùng làm công cụ vận động cộng đồng quốc tế can thiệp cho hơn 60 người Tây Nguyên đang là tù nhân lương tâm, tôn giáo và hỗ trợ các nỗ lực đầy đủ chính sách đàn áp người Thượng theo đạo Tin Lành. Trong nhóm có hai mục sư Tin Lành Tây Nguyên. Hơnai ñu tơ krư̆ hơnai. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai yua kơ̆t lĕ. Hmâo 17 čô đôč năp tah pơtŭm anŭn kơ ană mơnuih tĭng ñu nao. Mơ̆ng anih mơ̆ng rơnŭk thŭn 2001 anŭn nao, lĕ tôn giáo nhân quyền sơ yơh, đuaĭ. Tui kơ mơi pô pơthai ƀu hmâo pha ria lơ mơ̆, ayŏng adơi. Anŭn ta rơngot. Kơ ta lĕ đĭ tui kơ pô anŭn hmâo mơ̆ arăng ƀuah kơ thâo, ƀu djơ̆ lĕ ƀu hmâo kơ thâo. Kơ thâo pô, kơ thâo anăn, thâo plơi mơ̆, ñu ƀuah. Kâo bơni tơ ñu. Anŭn kâo tŭ lăng lăt tơlơi hơdip tơ ñu čơrai dơi tơ jơlan ñu nao. Gih lĕ kơ mơi anŭn tŏ, gih lĕ kơ mơi dŏ pơ Thái. Lĕ gih dŏ kơ mơi lĕ ƀu thâo krŭ tŏ. Ih lăng yơh, ƀing ta lĕ thâo krŭ ta. Tơlơi krŭ anai ih lăng lăng. Ƀing ih hmâo mơ̆ rup hă? Ih hmâo mơ̆ hră sang krư̆ hă? Ih lăng ayŏng adơi met wa. Hlơi pô ñu lĕ anŭn. Leh dơ̆ng hră mơi ih hmâo mơ̆ hă? Ih yơh mưč ayŏng adơi plơi pla ta hă? Tŭm thŭn arăng krư̆ ih. Yua anŭn. Anŭn hră anai anŭn mơi djă lĕ pih tŭm thông tin hlơi pô ñu mưč ayŏng adơi ta. Mơ̆ng anŭn mơi sĕp ƀing ñu, ƀing ñu krŭ, ƀing ñu tăm ñu ngă asâo Yuan, prai ayŏng adơi pơdjai plơi pla ta. Brơi ih thâo. Mơi ƀu thâo ƀing ih tŭ ngă mục sư hă, ƀing ngă mtao hă, ƀôdah ih kiăng ngă khua hă, mơi ƀu thâo ôh. Mơi thâo pô hlơi thâo khăp, thâo čem ană ƀôn sang, pô anŭn mơi yap ih khua mơi. Pô anŭn mơi yap thâo khăp ƀôn sang mơi. Ih ƀuh yơh. Ƀu djơ̆ ôh lĕ ih čŏt mơ̆ ao wet, ƀôdah ih čŏt tŭm čŏng čăk, rĭm kuah rai čuh ih nao dơ̆ng ƀơi anăp ană ƀôn sang ih lĕ kiăng mơi yap khua. Mơi lĕ nô, mơi mơi yap khua dih ôh. Brơi ih ƀuh klă. Ră anai ka mơi thâo pô hlơi ôh khua. Khua ră anai ană mơi pô thâo. Mơi dŏ wơ̆t ană ƀôn sang, mơi ană ƀôn sang, mơi pô thâo mơi khua. Tơdah quốc tế lĕ ruah ih tơ mơ̆. Samơ̆ quốc tế ƀu djơ̆ ñu ruah plĕ, ruah plĕ met wa. Mơ̆ng ană plơi pla mơ̆ ană quốc tế ñu ruah lah. Pô hlơi pia lĕ hlâo, pô hlơi pơdah kŏ hlâo, pô hlơi truh anăn, pô phat kơđi dih, pô anŭn yơh arăng yap khua, mơi thâo anăn ñu mơ̆n. Anŭn yơh. Anŭn ră anai mơi kiăng ih hơpran sua nao bĕ, pih păng prăk anăm pơkah pôl dih, anăm hil pô anai ôh. Anŭn kâo pap ñe pih păng met wa ñu tơ ƀôn sang khăp ih.